Gethin Evans, dwi'n gyfarwyddwr artistig yn Fran Wen ac yn falch iawn i fod yn rhannu rhaglen newydd ni o waith dros y 5 mis nesaf. Yn gyntaf, mae'r cynhyrchiad newydd gyda ni fydd yn teithio Cymru mis Mawrth ag Ebrill. Yn archwilio pwy ydyn ni mewn amseroedd o newid mawr, mae'r darn yma wedi datblygu gyda'r cerddores Cassie Wyn, rapper Len Frick, dramodydd Gareth Evans Jones a'r music producer Alex Miedo. Dros y misoedd nesaf, mi fyddwn ni'n parhau i weithio efo gwasanaeth Ieuenctid Gwynedd mwyn ehangu ar y perthnasau yma da ni wedi datblygu efo pobl ifanc o gymunedau ledled gogledd orllewin Cymru. Mi fyddwn ni'n gweithio efo'r bobl ifanc i greu digwyddiadau ar lefel cymunedol ac yn dod â nhw at ei gilydd i greu digwyddiad slam arbennig fydd yn dathlu amrywiaeth lleisia ar draws gogledd orllewin Cymru. Yn y flwyddyn newydd, dwi'n mor falch i ddeud fyddwn ni'n dechrau cydweithio gyda GISDA, elusen lleol sydd yn gweithio gyda pobl ifanc digartref a bregus ar draws gogledd orllewin Cymru. Mae'r broses yma yn un hir dymor fydd yn gweld artistiaid a pobl ifanc yn cyd-greu cynhyrchiad newydd sbon. Da ni mor falch i gyhoeddi hefyd trydydd flwyddyn y brosiect arloesol llwybr llachar. Bydd yn gweld 15 artist ifanc yn cael gwireddu i dyheadau creadigol yng nghwmni artistiaid proffesiynol. Dwi'n mor falch i ddeud bod ni'n cydweithio unwaith eto gyda'r Eisteddfod Genedlaethol a rhaglen datblygu artistiaid. Blwyddyn diwetha, nathon ni ffocysu ar sgwennwyr yn benodol a dwi'n mor falch i ddeud bod llon llaw a heina rwan o dan comisiwn llawn hefo ni. Leni, da ni'n edrych i gydweithio hefo artistiaid o bob disgybleth, sydd yn edrych i datblygu sgiliau, i datblygu rhwydwaith nhw, i gael eu mentora, gyda'r cyfle hefyd i pitio a datblygu darn newydd sbon fydd yn cael ei rannu yn yr Eisteddfod blwyddyn nesaf. Yn olaf, Ynys, ein cartref newydd ni reit yng nghanol dinas Bangor. Mae'r gwaith wedi dechrau, mae'r adeiladwyr mewn, mae'r trydan nôl ymlaen, a da ni methu aros i weld y gwaith yn digwydd, a bod cam agosach at symud mewn i'n cartref newydd ni. Wrth i waith digwydd ar y safle, fyddwn ni allan yn gweithio yn ein cymunedau ni, yn datblygu nifer o weithgareddau a digwyddiadau. Felly dyna blas i chi o be fyddwn ni'n neud dros y misoedd nesaf, o gwaith ar ein cartref newydd ni, yn ein cymunedau ni, datblygu artistiaid a cynhyrchiad newydd sbon. Mae'n drws ni wastad yr agor, felly plis gysylltwch os ydych chi eisiau siarad neu jyst am baned, a gobeithio nawn ni weld chi rhywben ar y daith.